sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom así, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde foila sátot zin Indiyar mari kanunor baáre Rohingya ókkol ziyólok gólai zulum gorédde, añzai felédde, inor babote kuthor torfóttun hókumotoré 2 háfta thaim diyé dé, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Indiyar High Court or zibá judge Suraiya Khan Todda Jomailama Bashi buli hoi asé dé, itará dunúzonor torfóttun usong goríyoré Rohingya ókkol Indiyar mare sára loiyé dé, inor mabalar babote goto hailla uggúa mabalar babote fúinne, ar fúinne dé híinoré hókumotor torfóttun zin elzam lagaiyé hókumotoré, inor babote hókumote 2 háftar bútore zin mabala ókkol sóiyi sóiyi asé, inoré elan goríbolla buliyóre juab dibolla order diyé. Ehá zibá decór wokil Tushar Mehta hoóde ibár torfóttun, hókumotor torfóttun kuza fiyo goijjé ar kes ziyán niki solaiyé inodda zin azna kenza cók goijjé dé NGO ókkolor torfóttun inoré toitta rukíbolla buliyóre dorhás goilleyó kuthor torfóttun hár ekzonolla kanun ek kodhilla, hár uggúa insán ziañta táibar hók asé, azadir sáte lorasora goríbolla hók asé buli hoiyóre yar Januarir 13 taríkka ekkada mabala híinoré sáik goríbolla kucíc goijjíl dé eçé mocora dil. Ar zin hókumotor judge ókkol asé dé ar NGO ókkol asé dé hítara kuthor torfóttun zendilla kanun asé sóon goijjé dé ibá mutabek sóiyi sóiyi solibólla buliyóre dorhás goijjé dé híanor mare goto hailla inor babote leikké. Baade Disembaror 2 taríkka din High Court or torfóttun zibá niki Indiyar mare táke dé Rohingya asé, inoré kanuni tákedde né naki bekanuni tákedde, ar taráre sóari diya foribó né, ar iskul fannawan zin asé inoré gorá faribó né, inor babote endilla mabalat ókkol solodde. Héçe fuáñti fuáñti zin niki Delhir mare, New Delhir mare fañs zon foijjonto Rohingya dóri loigiyé goi, ar hítararé ligiyé dé ligiyé añzai felaiyé, hoçé tará ziañta asé né naki mori giyé goi, inor babote honó ekkada malumat nai dé yíanolla buliyóre NGO ókkolor torfóttun inor uore kuthor mare malumat diyé. Baade zin niki Supreme Court or mabala asé ar High Court or mabala asé, inoré decór security lla buliyóre manúic ókkol zin decór bútore bekanuni goillé dé inor babote hoddúr báfa foribó ar taráre wafes foóñsai dile hondilla hálot bonibó dé inor babote endilla hotábattára hoiyé dé híin dahá giyé. Ehá mabala inoré Disembar macor mare mabala ín fúnibolla yar High Court or edda Supreme Court or dhoóñr dhoóñr judge ókkol, zin retire judge ókkol asé, itará 30 zon foijjonto miliyóre ar endilla oinno NGO ókkolor activist ókkolor dá mili uggúa hókumotoré petition diyé ar High Court or mare mabala híanoré doroc gorónor baade Supreme Court or mareyó mabala hínor babote tazarot goijjé. Ehá zin niki fulicor torfóttun dóri loigiyé goi manúic híin naki ziañta asé, naki hítararé mari felaiyé, naki hítarar family loiyóre alok goijjé dé, inor babote yó endilla hotábattára sual ókkol uçíleyó, zin niki BJP hókumot asé, itará Musolmanoré diyai no fare dé hísabe, Musolman zedún niki endilla baáttu aiyér, itaráre tará dec kobza goittó aiccé dé, zaga sur goittó aiccé dé, endilla hoi hoiyóre, endilla añzai felaibólla kucíc gorér. Fuáñti fuáñti Hindu ókkolóre maroiya, itará horam manúic ókkol endilla hoi, 40,000 foijjonto asé dé Rohingya Indiyar mare itaráre bekanuni goillé buli hoi taráre ziyólhánar mare lize beca beci zulum ókkol gorédde yíanolla. Tarár fuzzíyan zin asé hítara yó lorasora gorí no fare, beca diya Rohingya eçe táke dé sáta suta hosora bisara feñçaiyóre endilla goríyóre zindigi gorér ar duk gorér de éçe Hindu din niki Hindu taba asé, ítara lof faile beca beci mara dóra goré ar Rohingyar bana bañcá ókkol asé de inor edda báñgi der buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Fúañti fúañti ziín niki Rohingya Malaysia mare sára loibolla giyé de endilla buñçok kada dhufi giyé de híinor mare Malaysiar fulicor torfóttun 10 din foijjonto search and rescue operation solaiyé de éçe. Malaysiar din Royal Malaysian Police asé, PDRM, Langkawi districtor headquarteror torfóttun ekkada fulice statement niyalai diyé de, ziín buth loiyóre aiccé de manúicor lac ókkol asé, iínoré tuáñra DNA test goríyoré loi faribá, endilla hoi elan goijjé. Ar ítara hoódde mamala yián November 8 tarík 2025 mare 100 zon foijjonto manúic ekkada buth loiyóre aiyé de héçe doriyar mare dhufi giyé goi, ar beggín Rohingya ar éçe bútottun 14 zon foijjonto ziyata faiyé, 30 cúa foijjonto lac faa giyé, 10 din foijjonto añára tuwonor mare. Baade 21 zon foijjonto maincór lac faa giyé, ítara naki Rohingya, naki Horiyar, naki Bangladeci, naki Bormaiya, inor babote onokada sabut foida gorí nofarí. Ar din lac asé, inore tuáñra aiyóre DNA test goríyore lizogai, endilla hoi fulicor torfóttun elan nama ekkada niyalaiyé de ettún zana giyé. Ar 14 zon zin asé, itarare Malaysiar kanun mutabek saza dibo buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar Malaysiar Home Ministeror torfóttun hoódde Malaysia dec hoóde yián Refugee Convention loiyóre sign no goré de yiánolla buliyóre ítarare añára sára donor mare honó interest nái. Ar ítarar maa bola tarar zominor mare wapes foóñsai deonnan zoruri. Ar ekkada hál óibo de resettlement program loiyóre tarare oinno decor mare foóñsai de, inoto tara endilla maa bola fissá gorér. Ar fúañti fúañti UNHCR e ziín niki cíkayot gorédde detention centeror mare manúic ókkolore beci zulum goré, ar hána fina cúndor gorí no de, ar tarar maa bolat ókkol UNHCR zaiyóre saito no der hoódde yiánore yó endilla tara añára nokiya ditam, tara hoó dilla duniyare hoó dilla añárar loi goré dilla endilla hoi ziba niki Malaysiar Home Minister asé, ibar torfóttun hoódde yiánore yó dahá zar. Ehadi Malaysiar ziyól hánar mare foijjé, endilla bekanuni goille buli hoi tarare saza mokoror goijjé de, iba saza haçonor baade tarare baare eri no de, tarare detention centeror mare raikké ar kessú 5 bosór, 2 bosór, 6 bosór, 10 bosór endilla goríyore tara baáror duniya no dekíyore endilla zindigi gorér. Halaki nizor family loi edda hotá hoiti ar lof faiti endilla beca beci muckil. Atikka zodi endilla fulice tiañ loi tuwa loiyore hotá hoó de dóite gile tarare dhairek nizor góttu yó odode tarare hossa fissa diya fore, ahatkana moris sura toris sura kini háiti. Endilla hálot loiyore tara ehón detention centeror mare zindigi gorér buli hoiyore yó hoódde dahá za. Eha ziín niki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, ítarare yó ziín Mog bagi asé, ítara beca beci zulum gorér ar nizor gulamor dóilla goríyore estemal gorér de. Híanolla beca diya Ruáingga ikká uikká zai nizor janor hótarar mare félai der, ar bútore asé de íno ettún aró zulumor mare asé de dahá zar. Ar honó mikká moka no faile yó ziín zaga ókkol asé, Moge faida goríbolla buliyore, ínore hóngora foredde hín Ruáinggare ata gulamor dóil goríyore estemal gorí hóngora badde dahá zar. Ziín Bangladecor da Bormar bordaror mare asé de guda ókkol ziín Ruáinggar asé, ínore odode Mog bagiye lofalaiyé, lofalaiyore guda hín kessúr ail báñgi giyé goi, kessúr kul báñgi giyé goi, endilla endilla báñgi giyé de ínore hóngoribolla buliyore ziín Mog bagi asé, ítara Ruáingga ókkolore gulam hísafe estemal gorér. Ar Mongdur uttore asé de fara héndilla hínottún 100 zon, 100 zon fottí din Mog bagilla buliyore gulam, yáni kuli diya fore de, yíanore yó endilla hóbor faa giyé. Ar ziyán niki solom boinne me asé de, yíanor appaingor mare zedún niki guda ókkol asé, hínore tara kobza goijjé, ar hínore hóngoribolla dhakor dhukor fara ziín niki asé, zendilla niki လဘောဇ ဖောင်းဇ တယို ပန်းဖြူ baade ကျောက်လည်က ရွှေဇ ziín fara ókkol asé, iínottún ek farattún ek dine 100 100 guwór Mog bagilla diya foré, ar hítararé Mog bagiye honókkada beton de diyó nái, ar gudáhín hóngoríbolla bañc gas ze kessú lager iín ódode Ruáingga ókkolottún farattún tulíyoré diya foré, ar thiañ foicá ziín hóssa iínoré Ruáingga ókkolor ziín bizinesmen ókkol, tuangor ókkol asé, itarattún thiañ diyoré Mog bagilla hóngori diya foré, ar hítara híinoré hóngoriyoré ziín Ruáingga ókkol asé, yáto Mog ókkol asé, itararé keriya dibolla bóliyoré hóngoror hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla ziín နာမည်ကျော် Appaingor maré 10 foijjonto borguda ókkol asé, ziín niki Taiye maré sairgúa, Cueza maré tinnúa, baade Pounza maré tinnúa, endilla ziín guda ókkol asé, iín dhoóñr dhoóñr guda, iínoré Mog bagiye kobza goijjé. Yar age militariye séngori félaileyó Ruáingga ókkoloré edún ham gorá nodito, keriya de félaito. Ehón Mog bagiye hóngori dam loiyoré keriya di fare fán, Ruáingga ókkolor uore tarár zulúm ókkol gorí dahár buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, iín óilde Ruáingga ókkolor hóbor. Baade zibá niki Bangladecór muúntu bút óibo de híba baade, zibá Bangladecór president Shahabuddin hoóde ibá hamottún baári zaibogói, resign gorí dibo, endilla hoiyóre ziín AFP News asé, iínoré interview diyé de héttun zana giyé. Ar Reuters News oré WhatsApp ottún hotábattára interview diyé de, ettú yó tará hoiyé buli hoi lekédde dahá za. Aró híbar torfóttun hoódde Bangladecór zibá niki president Shahabuddin hoóde ibáre, zibá ehón interim government or Doctor Muhammad Yunusor zibá hókumotor ham ókkol asé, iínoré dekíyoré córom lagedé yíanolla bóliyoré aññí hás goríyoré bút baade resign goríyum, eén hoiyóre yó hoór. Ar endilla decór uggúa dhoóñr zimmadar president óileyó híbar zimmadari ziín niki asé, iínoré bosbana daháibolla ódde. Ar Bangladecór maré 173 miliyon foijjonto asé de endilla ekkán decór president hísabe zimmadari adai goilleyó, bosbana daháibolla ódde ziín niki power asé, híin óilde prime minister zibá óibo ibár, eén hoiyóre yó hoór. Ar 2024 or maré ziín niki student ókkolor torfóttun revolution cúru goijjé de, ibá mutabek endilla Hasinar hókumotor maré híte ekzon asé, zibá Hasina asé, ar kessú MP ókkol Indiyar maré dáiye goi, ar kessú oinno mikká dáiye goi, ar kessú dóra foijjé. Ar kanun mutabek Shahabuddin hoóde ibá president hísabe toitta táki giyé goi. Ar íbar boc ehón 75 bosór óiye, Awami Lig partittún endilla president hísabe zimmadari adai goríbolla bóliyoré búthot maré házir óiyoré híbaye zimmadariré loiyé. Ar Reuters News or torfóttun WhatsApp ottún endilla interview goijjé de héçe zimmadarittún eri diyoré resign goríbolla aññí sair, kintu zibá niki kanun asé, kanun híbaye zimmadari diye mutabek gorá forer, kintu aibó de bút híba baade aññí resign goittó sai, kintu osódi bonibó de hókumot híbaye zodi dahái de torika íba mutabek ó mani zaiyum, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ehón Bangladecór búthor mabalar héttun saádde óite gilé zibá niki BNP, Bangladesh National Party, BNP asé de ibá, yáto Jamate Islam, iín honóggua no honóggua hókumotor maré búthe zitit fare, eén hoiyóre endilla Bangladecí ókkolottún, Bangladecór hóbor ókkolottún dahá za. Ehá, zibá niki Pakistanor furan Prime Minister Imran Khan hoóde ibáre Pakistanor ziyólottún eri dibolla ar híbare ziyólor maré bon gorí aijjé de híyan duniyar kanun loiyoré no bone de yíanolla duniyar kanunoré no báñgibolla ar híbare joldittú joldi eri dibolla bóliyoré UN or torfóttun ekkán elannama niyalaiyé de héttun zana giyé. Ar ziín niki insánor hókkor nomainda ókkol hás goríyoré Pakistanolla bóliyoré asé de LSG r ek Daud zibá niki asé, ibáye hoódde Emran Khanor uore ziín niki zulum ottasari ókkol gorér, ar oinno héndilla honíkkor loi dola óito noder, baade íbar izzotoré borbad dibolla insán raké de, héndilla zagar maré no raké de, iínor hóbor mutabek íbaré héndilla joldittú joldi eri dibolla buliyóre añára dorhás gorír. Ar Emran Khan hoóde híba decór uggúa híro, pablikor adoijja, ar íbaré pablike saáde hísafe kanuni bebosta ziín asé, noiya kes ókkol lagaiyé de iínottún hárej goríyóre izzotor sáte bair gorí dibolla UN or torfóttun dorhás goijjé de yíanor yó dahái. Kintu Pakistanor maré Bormar dóil military kanun uore de hísafe siyasoti hálotor maré yó ziín army ókkol asé, ítarar hélaf honó kada hoi no fare, hoóde óite gile íte hamot ó tái no fare, military kutta ze boni tái fare, ítar torfóttun pablike zendilla diyai no faribo, no farek goi, ítare hoóde héndilla bañdor hísafe tíya goráiyóre ham goré de yíanoré dahá. Zibá Emran Khan asé, íbaye pablikor uzu abas tuillé de yíanolla military power hótom ói zaiboi buli Emran Khanoré héndilla óiya noiya kes ókkol beca beci bazaiyóre héndilla ziyól hánar maré golaijje hoódde yíanoré Pakistanor hóbor mutabek zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.